Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта Кайсын Кулиевӑн асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Балкар поэчӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунти госпитальте сипленнӗ пулнӑ. Миттов урамӗнчи сентябрь тӗлне ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Халӗ кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Чылай ҫул хыҫҫӑн тинех юсав кӗтсе илнӗ, анчах хваттер хуҫисем кӑмӑлсӑр. Паян республика Пуҫлӑхӗ Ижевскра пулнӑ. Унта Михаил Бабич полпред ертсе пынипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче демографи политикине пурнӑҫа кӗртесси темӑпа лару иртнӗ. Регионсен ертӳҫисем Ижевскри Туслӑх ҫуртӗнче пуҫтарӑннӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 30 миллион ҫын пурӑнать. Пӗлтӗр виҫӗм ҫулхипе танлаштарсан 68 ача ытларах ҫуралнине палӑртнӑ ларура. Тин ҫут тӗнчене килнисен хушшинче вилекенсем сахалланнӑ. Чӑваш Енре вара кун пекки пачах та пулман. Пирӗн республикӑра пӗлтӗр 1240 ача ытларах ҫут тӗнчене килнӗ. 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Паян нумай хваттерлӗ ҫурта кам пӑхса тӑрассине, мӗнле юсав ӗҫӗсем ирттерессине унта пурӑнакансем палӑртаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри хуҫаланма хирӗҫ мар, анчах управляющи компанипе пӗр чӗлхе тупайманни чӑрмантарать. Шупашкарти Октябрь революцийӗ пулнӑранпа 50 ҫул ҫитнине халалланӑ урамри 26-мӗш ҫуртра пурӑнакансем акӑ юсав ӗҫӗсемпе кӑмӑлсӑр. Ҫурта ҫӗнетмеллипе пурте килӗшеҫҫӗ. 1969 ҫулта хӑпартнӑскере пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫакна валли укҫа уйӑрнӑ. Ҫуртра пурӑнакансен сӑмахӗ тӑрӑх, 4 миллион тенкӗ патнелле. Чӑнласах миҫе тенкӗ пӗлмеҫҫӗ. Ҫурта пӑхса тӑракан текстильщик управляющи компани кун пирки каламасть-мӗн. 2011 ҫул вӗҫӗнче вӑл юсав тума конкурс ирттернӗ. Документсем саккунпа килӗшсе тӑраҫҫӗ. Анчах хваттерсен хуҫисенчен унта никам та пулман иккен. Юсава декабрь уйӑхӗччен вӗҫлемелле пулнӑ. Ӗҫсем тӑсӑлса кайнӑ. Рабочисем ӑна тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тунӑ. Ҫулталӑкӑн юлашки кунӗсенче вара управляющи компанире юсава вӗҫленине ҫирӗплетекен документ тупӑннӑ. Хута ҫуртра пурӑнакансем алӑ пуснӑ. Тӑваттӑмӗш подъездӑн хастарӗ Анжелика Ильина ҫак хута нихӑҫан та курман, анчах ун хушамачӗ тӑрать. Тӳрех полицие чӗннӗ вӗсем. Экспертиза алӑ пуснисем суя пулнине ҫирӗплетнӗ. Паян управляющи компани пуҫлӑхӗсем ҫак хут ӑҫтан тупӑннине пӗлмеҫҫӗ-мӗн, ҫуртра пурӑнакансем панӑ теҫҫӗ. Ҫапах та юсавпа паян та кӑмӑлсӑр ҫынсем. Константин Степанов акӑ ҫурт тӑрринче шӑтӑксем пур, профнастила йӗркене пӑхӑнса сарман тет. Унсӑр пуҫне ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫирӗплетмен. Юсав хыҫҫӑнхи ҫӳп-ҫапа вара мачча ҫинчех хӑварнӑ. Ҫутӑ пӑралукӗсене мӗнле карнипе те кӑмӑлсӑр ҫынсем. Актра киввине сӳтнӗшӗн 28 000 тенкӗ тӳленӗ тесе палӑртнӑ. Ҫурт хастарӗсен шучӗпе вара ҫак ӗҫе туман. Коридорсенчи ӑшӑ радиаторӗсем вырӑнне пит шӑлли типӗтмелли пӑрӑхсем лартнӑ. Путвала анма тӑрсан ҫуртра пурӑнакансем асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Картлашкасен ҫӳллӗшӗ пӗр пек мар иккен. Чӑн та, шала кӗрсе пӑхма май пулмарӗ. Телевидени килессине пӗлсен питӗрсе илнӗ теҫҫӗ. Хваттерсен хуҫисене уҫӑпа тивӗҫтермен. Текстильщик управляющи компанин директорӗн ҫумӗ Павел Трофимов телефонпа пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртра пурӑнакансемпе вӗсем хутшӑнма хирӗҫ мар. Юсав хыҫҫӑнхи пӗчӗк кӑлтӑксене те ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерӗҫ. Ҫынсем вара ӗненме пӑрахнӑ ӗнтӗ. Вӗсем прокуратурӑна кайнӑ. Халӗ тӗрӗслев пырать. Ӑна апрелӗн вуннӑмӗшӗччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Пӗлтӗр Шупашкарта виҫӗ ача сачӗ хута кайнӑ. Кӑҫал тепӗр тӑваттӑ тума палӑртнӑ. Миттов урамӗнче паян хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Унта 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫурта шӑпӑрлансем хӑҫан кӗме пултарӗҫ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Республикӑри кашни муниципалитетрах ача сачӗсенче вырӑн ҫитмест. Ҫӗршывӗпех лару-тӑру ҫакнашкал. Ҫитес ҫулсенче ыйтӑва татса пама шантараҫҫӗ. Митов урамӗнчи ача садне 200 хӗр шӑпӑрлан ҫӳрӗ. Ҫапла майпа микрорайонта виҫӗ ҫултан аслӑраххисен хушшинче черет пулмӗ. Паянхи кунта ҫӗр ӗҫсене пӗтеретпӗр, кладка ӗҫӗ пырать. Кладка ӗҫне пӗтересшӗн май уйӑх пуҫламӑшӗ килмелле. Ун хыҫҫӑн электричество ӗҫӗсем, отделка ӗҫӗсем пулаҫҫӗ и канализаци, водопровод тулӗнчисене веҫех тӑвасшӑн. Садике купалама Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫеҫ тытӑннӑ, анчах та улшӑну куҫкӗрет. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫсем сентябрь уйӑхӗнче вӗҫленмелле, анчах строительсем пӗр уйӑх малтан пӗтерес кӑмӑллӑ. Подвала перекрывать туса хунӑ, пӗрремӗш этажа кирпичный кладка тухнӑ. Тепӗр енчен пӑртаках фундаментпа юлнӑ графикран кабельсем переносить тунӑ пирки. Хӗлле осложнени нумай пулнӑ та, ҫавӑнпа пӑртаках тепӗринче пӑртаках юлнӑ эпир. Куна юлнине тепӗр уйӑхран, ну, 2 уйӑхран наверстать туса пӗтеретпӗр, графике кӗретпӗр. Садик хальлӗхе ҫуртсем ҫумӗнчи пушӑ лаптӑка пӗтӗмпех йышӑннӑ. Малтан ҫак вырӑнта спорт лапамӗ пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна урӑх ҫӗре вырнаҫтарма йышӑннӑ. Ачасене валли вылямалли хушма вырӑнсем садик территорийӗнче пулӗҫ. Площадкине пӑртаках куҫаратпӑр анчах пирӗн территори пӗтӗмпех илмест. Пӑртаках жилойсем патне куҫать пӑртак. Территори пӗчӗкленет, конечно, дворовый, но зато садик, унта садикре унта хӑйсен вылямалли ачасем вылямалли малые формӑсем специально пур. Ача садне тума 105 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫурт паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерӗ. Бассейн, физкультурӑпа музыка залӗ, столовӑй, кӗпе-йӗм ҫумалли пӳлӗм пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. «Справедливая Россия» фракцин депутачӗсем Патшалӑх Думине ҫӗнӗ саккун проектне тӑратнӑ. Унпа килӗшӳллӗн апат-ҫимӗҫ хакне 15 процентран ытла хӑпартаймӗҫ. Депутатсем палӑртнӑ тӑрӑх, тухӑҫӑн пысӑк пайне ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем мар, сутакансем илни йӗркеллӗ мар. Сӑмахран, ял ӗҫченӗ пӗр литр сӗте вӑтамран 12-15 тенкӗпе сутать. Ҫав сӗтех сентре ҫине 75 тенке ҫитет. Хак 400 процент таран ӳсет. Европа пӗрлешӗвӗнче тата Америкӑра ҫак енӗпе ҫирӗпрех теҫҫӗ депутатсем. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче те хаксем 12 процентран ытла ӳсеймен. Социаллӑ апат-ҫимӗҫе 8 процентран ытла хӑпартман. Унсӑр пуҫне «Справедливая Россия» депутачӗсем взятка илекенсен пурлӑхне туртса илме май паракан йӗркене тавӑрасшӑн. Ку коррупципе кӗрешме пулӑшӗ теҫҫӗ. Мартӑн 20-мӗшӗ тӗлне республикӑра 36 000 налук декларацийӗ йышӑннӑ. Пӗлтӗр вара ҫав тапхӑрта 30 000 кӑна. Ҫапла халӑх пирӗн саккуна пӑхӑнса пурӑнма хӑнӑхнӑ та налук таврашне тирпейлӗн тӳлесе пыма тӑрӑшать. Декларацине те вӑхӑтра тӑратма васкать. Ыйту сиксе тухсан вара кирлӗ ҫӗре ҫитсе ӑна татса памашкӑн тепӗр чухне вӑхӑт ҫитмест. Ун йышшисемпе налук пухакансем уйрӑммӑн ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче фракци налук службине республикӑри управленийӗ налук тӳлекенсене йышӑнчӗ. Республикӑри налук инспекцийӗ налук тӳлекенсемпе ҫывӑхрах пулмашкӑн тӗрлӗ мелсемпе усӑ курать. Калӑпӑр, вырӑна час-часах тухса ҫӳрет е тата консультаци пункчӗсенче йышӑнусем ирттерет. Тӳрремӗнех хутшӑнсан ӑнланмалӑха пӗтерме ҫӑмӑлрах. Пурлӑх тата тупӑш ыйтӑвӗсем налук тӳлессипе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑран вӗсем, паллах, пирӗнтен нумайӑшне канӑҫ памаҫҫӗ. Налук тытни, ӑна тавӑрни, ҫӑмӑллӑхсем, учета тӑрассипе учетран тухасси мӗн кӑна пӗлмелле мар. Ҫавӑнпа та халӑха ку енӗпе ҫутта кӑларасси пирӗн тӗп тивӗҫсенчен пӗри тесе шутлать Федераци налук службин пирӗн республикӑри управленин пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Ольга Никина. Ӗҫлекен ҫыннӑн налук инспекцине ҫитсе килме вӑхӑтне тупмалла-ҫке-ха. Вӑл вара кашниех ҫук. Уйрӑмах ӗнтӗ камӑн харпӑр пулнӑ ҫуртсем, машинсем, да, вӗсем куҫма пурлӑх, да. Ҫавӑнпа та вӗсем, если сутнӑ пулсан, ҫав пурлӑх вара вӑл 3 ҫул сахалтарах пулнӑ пулсан, вӗсен деклараци памалла. Тата пирӗн декларацин параҫҫӗ ӗнтӗ предпринимательсем, нотариуссем, адвокатсем. Налукҫӑсем пысӑк предприятисенче консультаци пункчӗсем уҫса питӗ тӗрӗс тунӑ. Пирӗн кашни ҫулах ӗнтӗ уҫаҫ налук инспекцийӗсенче тата уйрӑмрах пысӑк заводсенче, трактор заводӗнче, агрегат заводӗнче, Элара заводӗнче, пысӑк магазинсенче, торговый центрте пӗринче, унта та питӗ нумай пирӗн халӑх пырать деклараци тума. Пирӗн налук инспекци специалисчӗсем уна тухаҫҫӗ, халӑхран деклараци илеҫҫӗ. Халӑха йышӑннипе пӗрлех ӗнер хӗрӳ телефон линийӗ те ӗҫлерӗ. Халӑх та тысӑк-песӗр ыйту пачӗ. Налукҫӑсем вара вӗсене туххӑмрах татса пама тӑрӑшрӗҫ. Унсӑр пуҫне налук тӳлекенсен 3 НДФЛ хурӑмпа деклараци памашкӑн та май пулчӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ачасен куҫӗпе. Ҫӗнтерӳ кунӗ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявланӑ май Раҫҫейре Астӑвӑм ҫулӑмӗ акци иртет. Ӑна пӗтӗм тӗнчери ҫӗршыв ачисем ыркӑмӑлӑх фончӗ йӗркелет. Ӑна йӗркелекенсем ачасене ветерансен йывӑрлӑхӗсем пирки те пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Вӗсен ыйтӑвне татса пама влаҫ органӗсене тата предпринимательсене явӑҫтарасшӑн. Акцие ачасем, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен ҫемйисем пирки каласа памалла. Ҫӗршыва хӳтӗленӗ мӑн аслашшӗн тата аслашшӗн историне ҫырса кӑтартмалла. Вӗсене сӑнӳкерчӗкӗсемпе, видеопа тата вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырусемпе пуянлатмалла. Акци виҫӗ тапхӑрпа иртет. Ӑна май уйӑхӗнче Мускавра пӗтӗмлетӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки Пӗтӗм тӗнчери ҫӗршыв ачисем ыркӑмӑллӑх фончӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Вӑл ӑста лирик пулнӑ, ҫамрӑклӑхпа юрату ҫинчен ӗнентерӳллӗ, ҫепӗҫ те витӗмлӗ ҫырнӑ. Сӑввисенче хӑйӗн тӑван ҫӗршывӗн, Кавказӑн илемӗпе ҫыннисене мухтанӑ. Сӑмахӑм Кайсын Кулиев пирки. Балкар поэтне халалласа паян Наци библиотекинче литература каҫӗ иртрӗ. Кайсын Кулиев пуян та сӑнарлӑ шухӑшлавлӑ, питӗ туйӑмлӑ тата сӑмах ытарлӑхне чухлакан поэт пулнӑ. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине чунтан юратнӑ. Пурнӑҫран 28 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулин те унӑн сӑввисем халӑхра янӑраҫҫӗ, пурне те хавхалантарса ҫунатлантараҫҫӗ. Унӑн лайӑх сӑвӑсем нумай. Эп астӑватӑп, студент чухнех вуласа тӗлӗнеттӗмччӗ. Казим Мечиев, Зуманкулова Танзиля сӑввисем мана питӗ килӗшеҫ. Балкарсем пысӑк халӑх, пысӑк йышлӑ халӑх мар. Вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 38 000 кӑна пулнӑ. Пирӗн пекех йывӑр шӑпаллӑ халӑх ывӑлӗ вӑл Кайсын Кулиев. Балкар поэчӗ тӑван халӑхӗн шухӑш-кӑмӑл хӑватне тӗнче умне кӑларма пултарнӑ. Ҫавна май унӑн ячӗ хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те анлӑ сарӑлнӑ. Сӑмах май, «Аманнӑ чул» сӑвӑ кӗнекишӗн ӑна 1966 ҫулта Горький ячӗллӗ патшалӑх премине панӑ. Тепӗр икӗ ҫултан Николай Сандров поэт ӑна вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ. Кунта «Аманнӑ чул» тата «Тӑнӑҫ пултӑр санӑн килӗнте» кӗнекесенчи сӑвӑсем кӗнӗ. Кайсын Кулиев сӑввисене чӑваш халӑх поэчӗсем Юрий Сементерпе Валерий Туркай та куҫарнӑ. Малтан мана Дагестана хӑнана чӗнчӗҫ темиҫе хутчен те юлташсем. Унта балкар ҫыравҫисемпе эпӗ паллашрӑм. Вӗсемпе паллашнӑҫем эпӗ ытларах та ытларах кӑсӑкланма пуҫларӑм балкар халӑхӗн историйӗпе, балкар халӑх литературипе. Паллах, балкарсен чи пысӑк поэчӗ вӑл Кайсын Кулиев. 42-мӗш ҫулта Шупашкарта эвако госпитальте сипленнӗ. Вӑл вӑрҫӑна вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗнчех кӗнӗ, парашютист пулнӑ, десантник пулнӑ. Вара Орел патӗнче питӗ йывӑр аманать вӑл. Аманнӑ хыҫҫӑн Шупашкара лекет. Ку мана питӗ кӑсӑклантарса ячӗ. Кайсын Кулиев Шупашкарта пулнӑ. Кунсӑр пуҫне эпӗ пӗлтӗм вӑл Петӗр Хусанкайпа питӗ туслӑ пулнине тата ыттине те. Вот. Вара, паллах, кӑсӑкланма пуҫларӑм унӑн пултарулӑхӗпе, куҫарма пуҫларӑм унӑн сӑввисене. Сӑввисем пӗринчен тепри лайӑх. Литература каҫне хутшӑннисем Кайсын Кулиевӑн пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Поэт ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулнине каларӗҫ. Вилӗмсӗр тата пуян шухӑшлӑ сӑввисем пурнӑҫра пулӑшса пынине палӑртрӗҫ. Уяв каҫӗ асӑну хӑми уҫнипе вӗҫленчӗ. Унта культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫыравҫӑсем, студентсемпе шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Митингра Балкар тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасем те тухса калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен культура министерствине халӑхсем хушшинче туслӑха ҫирӗплетме тата упрама пысӑк ӗҫ тунӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Малашне те ҫыхӑнӑва тытса пыма калаҫса татӑлчӗҫ. Здравствуй, поэзия! Олеся Русакова, Леонид Клейман, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри культура еткерлӗхӗ пирки мӗнпур информаци пӗр кӗнекере. Тӗрӗсрех каласан, икӗ кӗнекере. Николай Муратов каталог справочникӗн пӗрремӗш пайне пӗлтӗр кӑларнӑччӗ. Халӗ иккӗмӗшӗ кун ҫути курчӗ. Ӑна наци библиотекинче пахаларӗҫ. Кӗнеке-каталогра Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ палӑк ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Паллах, культура еткерлӗхне пахалӑхлӑ сӑнӳкерчӗксӗр хак пама май ҫук. Кӗнеке илемлӗ те меллӗ пулса тухнӑ. Каталога ҫутта кӑларас тесе авторпа кӗнеке издательствин ӗҫченӗсем сахал мар тар юхтарнӑ. Ҫак икӗ кӗнекене кӑларма пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ, мӗншӗн тесессӗн вӗсене пӗр стильпе йӗркелесе тытса пымалла пулчӗ. Кӗнекинче унта палӑкӑн, куҫман палӑкӑн пӗтӗмӗшле ӳкерчӗкӗсӗр пуҫне интереслӗрех фрагменчӗ кӗнӗ. Унӑн пӗрремӗш ҫуртсем пулсассӑн, сӑмахран, унӑн пӗрремӗш этажӗн планӗ кӗнӗ. Унсӑр пуҫне кашни хулари палӑксен перечень те пӗрне, ҫав переченьне уйрӑммӑн пичетлесе кӑларнӑ эпир. Кӗнекене пахалама пуҫтарӑннисем палӑртнӑ тӑрӑх, Николай Муратов темиҫе институт тумалли ӗҫе пурнӑҫланӑ. Каталог пичетленсе тухсанах 500 экземплярне республикӑри библиотекӑсем туяннӑ. Ман шутпа ҫак кӗнекене кӑларса питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ пек туйӑнать. Ку проекта ӑна культура министерстви, республикӑри культура министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланӑ. Унсӑр пуҫне район администрацисем те пулӑшнӑ. Ҫак кӗнекене федераци пӗлтерӗшлӗ палӑксем тата регионти пӗлтерӗшлӗ палӑксем кӗнӗ. Вӗсене пирӗн упрамалла, сыхласа хӑвармалла. Ку таранччен пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлмен те пулӗ ҫав списоксене хӑш палӑксем кӗреҫҫӗ, хӑшсем кӗмеҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн мӗнле те пулсан списока кӗреҫҫӗ, кӗмеҫҫӗ, пурпӗрех палӑксене вӗсене упрамалла, сыхламалла пирӗн. Кусене вара патшалӑх хӑй хӳтӗлевне илнӗ, хӑй сыхлать вӗсене. Пӗрремӗш кӗнекене Шупашкарти, Улатӑрти тата Етӗрнери куҫман палӑксене палӑртнӑ пулсан, иккӗмӗш кӗнекене Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ тата ытти районсенчи историпе культура палӑкӗсем кӗнӗ. Вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене Николай Муратов хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионсенче те шыраса тупнӑ. Ҫак икӗ кӗнекене вулама тишкерме питӗ ҫӑмӑл. Унпа специалистсемпе наука ӗҫченӗсем кӑна мар, студентсем, шкулта вӗренекенсем тата ахаль вулакансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников фристайл ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксем уйрӑмах кӑмӑллакан ҫак экстремаллӑ спортӑн малашлӑхӗ Олимпиада йӗлтӗрҫисене йышӑнма хатӗрлекен лаптӑк пирки калаҫрӗҫ. Чуна пыракан ӗҫ тупсан урӑх эсӗ пӗр кун та ӗҫлеместӗн, тенӗ Конфуций. Раҫҫей чемпионатӗнче бронза, ачасен фристайл спартакиадинче кӗмӗлпе бронза илнӗ спортсменсемшӗн йӗлтӗр спорчӗ чун киленӗҫӗ те, тар юхтаракан ӗҫ те. Чӑваш Республикин спорт министерствинче 2013 ҫулхи йӗлтӗр йӗрӗн паттӑрӗсемпе Елена Муратовӑпа, Максим Яковлевпа, Дмитрий Мулендеевпа тӗлпулу иртрӗ. Сочири Олимпиадӑна хутшӑнма путевка илнӗ Елена Муратовӑна Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников хваттер уҫҫи тыттарчӗ. Унта вӑл пурӑнма халех куҫаять. 11-мӗш хӗллехи Олимпиадӑра йӗлтӗр чупӑвӗнче ҫӗнтернӗ Владимир Воронков та ҫамрӑк спортсменсемшӗн чунран савӑннине пӗлтерчӗ. Фристайл техника спорчӗ шутланать. Кунта хатӗрсем пахалӑхлӑ пулни, вӗсене ҫанталӑка пӗлсе сӗрни пӗлтерӗшлӗ. Ҫапах та хӗрсемпе каччӑсен шучӗпе кӗлетке ҫирӗплӗхӗ пахарах. Шӑпах вӑл ҫӗнтерме пулӑшать те. Чӑваш Енре фристайл иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче сарӑлма пуҫланӑ. 2008 ҫулта ӑна мала хурса аталантармалли спорт тӗсӗсен йышне кӗртни тӗрӗс йышӑну пулни курӑнать паян. Мӗнле калас, уявсене тӑваҫҫӗ спортсменсем и самое главное вӗсен тренерсем. Тренер пулмасан спортсмен пулмасть, ӑна пурте эпир лайӑх пӗлетпӗр. Ҫав ҫак хушӑрах Валерий Витальевич Васильева, Надежда Сергеевна Сабуровна питӗ тав сӑмах калас килет. Вӗсем пирӗн вице-тренер ӗҫлеҫҫӗ отделенире горнолыжного спорта фристайл. Вӗсен хӑйсен тӑрӑшнипе, мӗнле калас, пирӗн Минспорт, пирӗн хамӑр Чӑваш Республикин правительство пулӑшнипе ҫак ҫитӗнӳсем ҫитсе пулса пулчӗҫ пуль тетпӗр. Ну, мӗнле калас, любой мӗнле шутласан та вӑл пирӗн сам пысӑк ӗмӗт Олимпиадӑра участвовать тумалла. Ҫуркунне ҫитнӗ пулин те фристайл тӗсӗпе ӑмӑртакансен сезонӗ вӗҫленмен-ха. Чӑваш Ен йӗлтӗрҫисем Домбайра ҫӗршыв кубокне илессишӗн тупӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Леонид Клейман. Ыран Чӑваш Республикинче сывлӑхпа спорт кунӗ иртет. Бассейнсене, тренажер залӗсене тӳлевсӗрех кӗме пулӗ. Ҫавӑн пекех конькипе, йӗлтӗрпе ярӑнма пулать. Акцие мӗнпур спорт шкулӗ тата стадион хутшӑнать. Вӑл кӑҫал иккӗмӗш хут иртет. Пӗрремӗшӗ январӗн пиллӗкмӗшӗнче пулнӑ. Ун чухне тӳлевсӗр пулӑшупа 150 000 ҫын усӑ курнӑ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.